Bore da. A chroeso cynnes i chi gyd i'r gwasanaeth. Croeso hefyd i'n ffrindiau sydd yn ymuno ni dros Zoom. A croeso nôl i ti Dylan ar ôl i ti fod yn y gogledd gyda dy ddeulu. Diolch yn fawr i ti am arwain yn y gwasanaeth y bore yma. Dydd Sul nesaf bydd y gwasanaeth o dan arweiniad Dylan yma am 9:10 ac yn Tabernacl Pen-y-bont am 11:10. Prynhawn yma am 4:00 bydd cyfarfod cyntaf ynglyn â ddrama'r Nadolig. Dewch i'r cyfarfod os hoffech chi gymryd ran. Bydd y paratoi yn dechrau ar gyfer perfformiadau yma ar y 4 ar 15 ar 20 o Ragfyr. Cynhelir astudiaeth Feiblaidd yn trafod llyfr y datguddiad am 10:00 yn neuadd y Tabernacl Pen-y-bont. A bydd bore goffi Zoom dydd Mawrth am 1:10 bore fel yr arfer. Mae manylion ar gael yn cyntedd. Nos Fawrth, cynhelir ymarfer côr y Tabernacl yma yn y capel am 7:00. Ar nos Iau y 10 o Tachwedd, bydd y diaconiad yn cwrdd am 7:00 yn y neuadd. Fe wneud y casgliad nawr. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi. Siwr bod chi wedi dyfalu bellach beth i'n hesti ni gan bo fi roed o fyny ar y sgrin. Y bregaeth ar y mynydd ond yn benodol yn mynd at y gwynfyda yn rhan cyfarwydd iawn i ni gyd. Diolch yn gyda gweddi bychan y fan hyn. Welis i ar y we gan David Adams. Arglwydd rwyt ti yn y byd, dy'r bresenoldeb yn ei lenwi. Dy bresenoldeb yn dangnefedd, arglwydd rwyt ti yn y lle hwn. Dy bresenoldeb yn ei lenwi. Dy bresenoldeb yn ffydd, arglwydd rwyt ti yn bywyda ni. Dy bresenoldeb yn llenwi. Dy bresenoldeb yn obaith, arglwydd rwyt ti yn calona ni. Dy bresenoldeb yn llenwi. Dy bresenoldeb yn gariad. Amen. Mae gadwch i ni droi at Emyr Rhif 26 os gwelwch yma. Emyr Rhif 26. Dy'r chafwn ganiad newydd o arglwydd ger dyfron am damddiffyn grasol i'r deml anwyl hon. Deisyfwn unwaith eto am olwg ar dywedd, lle bios drwy'r blynyddoedd yn rhoi o'r un dyhedd. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 26. Croeso i'r Dyma'r
Dawd y llynad o fathw Pen-y Pump, adnodau 1 i 12, y bregeth ar y mynydd. Pan welodd Iesu y terfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth y disgyblion ato. Dechreuodd ei hanerch a'i dysgu fel hyn. Gwynau byd y rai sy'n glodion yn yr ysbryd, oherwydd aiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwynau byd y rai sy'n galaru, oherwydd cant hwy a'i cysuro. Gwynau byd y rai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddi'r ddeiar. Gwynau byd y rai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy a'i digon. Gwynau byd y rai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwynau byd y rai pyr a'i calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwynau byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy a'i galw'n feibion Duw. Gwynau byd y rai a erludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd aiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyna'ch byd pan fydd dynion yn eich gwaradwyddo a cherlyd ac yn dweud pob math o drigair celwyddog yn eich erbyn nhw'n achosi. Llawenwch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir, yr erludiodd dynion y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Os gen i faint ohonoch chi sydd yn gwybod y gwenfyda ar eich cof, neu wedi gorfod i dysgu fo pan mor oeddech chi'n yr ysgol Sul? Ella William Morgan, bosib? Gwybod mae Bible.net o'n i'n gorfod wneud, dyma'n rhywun peth, dyma'n deud gwynnu byd o gwbl yma nhw. Ond ia, mae rhywun, os nad ydy rhywun yn gwybod y gwenfydau i gyd, maen nhw o leia di clywed rhywfaint ohoni. Yn gyfarwydd â o leia un adnod o'r gwenfydau. Gyda'r mwyaf poblogaidd o bosib, diolch i Waldo, a'i gerdd y tangnefeddwyr o bosib ynde. A ddaeth i boblogrwydd gyda Eric Jones yn ysgrifennu cerddoriaeth iddo fo. A fe'n weithiau da ni wedi clywed corang canu y tangnefeddwyr. Ac o bosib gawn ni gyfle i wrando ar y tangnefeddwyr nes ymlaen. Yn y darn yma, mae Iesu'n pregethu'r rhai sy'n cael ei adnabod fel ei ddisgyblion o. Pwy ydy'r disgyblion yma'n hyn? Yna rhai yn dadla mae yr apostolion o bosib, neu unrhyw un oedd yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Unrhyw un oedd yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A pan welodd Iesu'r terfaoedd, mi allai fod wedi gwneud 2 beth. Mi ellitha fod wedi mynd i fyny i'r mynydd i ddysgu pawb oedd yno, neu bod wedi cymryd criw bychan o bobl efo fo i gael mynd o'r wrth y tyrfa fawr. Ond mae yna rhai yn dadla mai pregethu'r dyrfa fawr sydd yma, a mae o'n cael ei adnabod fel pregethu'r tyrfa fawr hefyd. Pregeth sydd gennym ni yma, sydd yn mynd drws 2 pennod mewn gwirionedd. Mae'n dechrau gyda'r gwynfyda. Y gwynfyda. Be mae'r gwynfyda yn ei olygu? Chi'n gwybod y gair Saesneg i'r darn yma? Be diolch? Ie, beatitudes, yna chi. Be mae'r gair yna'n ei olygu? Mae'n dod o'r gair Lladin. Chi'n cael gwersi Lladin gyda fi. Dwi'n mynd darllen Lladin yn dda iawn, ond mae o'n golygu bendith, neu bendith eithriadol. Neu mae'n gallu cael ei gydnabod hefyd fel llawenydd hefyd. Mae sôn am nain unwaith yn gafal yn ei wires bach fel un. Chi wedi gafal mewn baban bach yn eich breichiau. Ac
Y blentyn yna heb boen y byd, yn glud, yn gynnes, yn cysgu. Pawb yn gofalu amdani. A'r geiriau mae nain yn deud wrth y plentyn bach ydy, gwyn dy fyd di. Hynny ydy, mae pob dim i'r plentyn yna ar hyn o bryd yn gynnes, yn glud. Does dim byd sydd ddim yn gallu brifo'r plentyn bach yna ar y foment yna felly. Ond nid dyna sydd gennym ni hefyd pan da ni'n dod at y gwynfyda. O'n i'n darllen nodiadau ar y gwynfyda ddiweddar oedd yn gosod nhw mewn tair categori gwahanol. Dwi am wneud hynny heddiw, neu fydden ni yma drwy bora yn mynd, chi'n cael pregaeth 8 pen gyda hi. Ond yn gyntaf, fe ddaw bendith o fod yn ostyngedig. Fe ddaw bendith o ostyngeidrwydd. Lowliness yn Saesneg. Da ni'n gweld fod y gair yma yn bwysig pan da ni'n dod i feddwl am y tlawd o ran ysbryd, y rhai sy'n galaru a'r rhai sydd yn ostynedig. Gwyn i byd y rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd. Felly bod hwnna'n swnio'n rhy bach yn od efallai, yn dlawd yn yr ysbryd. Be mae'n cyfeirio yn llythrennol ydi o, cyfeirio at sylweddoli bod popeth yr ydyn ni'n neud yn ddim i gymharu â mawredd Duw. Bob dim nawn ni, di'n ddim i gymharu â mawredd Duw mewn gwirionedd. Rydyn ni'n dlawd o gymaru â chyfoeth Duw. A fe ddywedir wrthyn ni bod teyrnas nefoedd yn perthyn i'r bobl o'r fath yma. Y rhai sydd yn sylweddoli nad ydynt yn ddim a Duw yn bopeth, ynde. Pam o'n i yn mynd i'r weinidogaeth yng nghyfundeb Gogledd Arfon, o'n i'n ffodus iawn o gael gweinidogion o'n hamgylch chi, oedd yn fy mentorau, fatha sydd yn digwydd i bob gweinidog neu ymgeisydd am y weinidogaeth. Ac dwi'n cofio un gweinidog yn deud wrthai, yna i ddim enw'r gweinidog, ond mae gen i barch mawr tuag ato. A fe ddwedodd wrthai, wrth i ti fynd i'r weinidogaeth, cofio i bwy wyt ti'n gweithio. Cofio i bwy ti'n gweithio. I'r bod mawr. Ac yna mi aeth ymlaen i ddeud fod gweinidogion yn y gorffennol wedi cael ei osod ar bedastl. A bod yn esiampl yn dda a byw bywydau glân. Ond y gwir ydy, medda'r gweinidog wrthai wedyn, fi yw'r pechadur mwyaf un. A dwi'n diolch bob dydd fod Duw wedi dewis rhywun fel fi, sydd yn disgyn, sydd yn methu, sydd ddim yn berffaith, i'w wasanaethu fo. A fe ddedodd o hynny wrthai oherwydd dyma be ydy bod yn dlawd yn yr ysbryd. I blygu ger bron Duw. Cydnabod mai Duw sydd i'w glodfori ac nid yr hunan ynde. Pobl sydd yn dlawd yn yr ysbryd yw'r rhai sydd yn ostynedig ger bron Duw felly. Mae'n sylweddoli nad oes ganddyn nhw ddim yn y byd hwn y gallen nhw i gyfrannu at dderbyn teyrnas nefoedd, ond maen nhw'n parhau ar gwaith. Rhaid i bawb sy'n dymuno mynd i mewn i deyrnas Duw fod yn dlawd yn ysbrydol. Gwyn i byd yr rhai sy'n galaru sydd hefyd yn dod o dan y categori gostyngeidrwydd. A mae pobl yn galaru mewn sawl ffyrdd yn dydy, ac rhai yn dioddaf am amryw resyma felly. Mae pawb yn profi colledion trist a thrasig ar ei wadag neu gilydd yn ei bywydau. Ond yn y storm a'n galar, mi wyddon ni hefyd fod Duw wrth y lliw drwy'r cyfan. Mae'r mynydd yn deud i mewn i borthladd tawel clud o sŵn y storm a'i chliw, y caf fynediad llon ryw ddydd, fy nhad sydd wrth y lliw. O hwnna sy'n gysur i ni, ynde?
fod y tad wrth y lliw. Beth bynnag ydy'r storm ydym ni'n mynd drwyddo fo ar hyn o bryd. Rhaid i ni wybod fod Duw yn gapten wrth y lliw. Mae dioddefaint hefyd o ganlyniad byw mewn byd pechadurus, a hefyd fel dilynwyr i Grist, yn enwedig i Gristnogion ar draws y byd sydd yn gweld arledigaethau. Daw galar i'r rhai sydd yn dilyn Crist, oherwydd nid ffyrdd Duw yw'r ffyrdd y byd hwn. Ac o ganlyniad mae bywyd yn galed ar adegau i'r rhai sydd yn dilyn Iesu Grist. Ac yna, yn y categori yma, gwyn i byd y rhai addfwyn. Ydych chi dweud hynny am rywun o blaen? Mae'n berson annwyl iawn, mae'n berson addfwyn. Mae gostyngeidrwydd yn cyfeirio at feddwl am eich hun yn llai. A sylwch bod fi wedi dweud meddwl llai amdano'ch eich hun ac nid meddwl eich hun yn llai. Mae addwynder yn golygu bod yn addfwyn gydag eraill. Mae gostyngeidrwydd yn rhoi anghenion eraill o flaen eich anghenion eich hun. Wrth edrych ar y byd o'n cwmpas ni, da ni'n gweld hynny heddiw. Da ni'n gweld pobl yn rhoi anghenion bobl eraill yn gyntaf. Wedodd Iesu gall rhywun sy'n ostyngedig fynd heb lawer o bethau yn y byd hwn. Ond mewn gwirionedd, bydd yn etifeddi'r ddeiar rhyw ddydd. Dyna i chi etifeddiaeth reit da ynde. Nid yw y rhai sydd yn addwyn yn camfanteisio a gorthrymu eraill. Nid ydynt yn dreisgar ac nid ydynt yn ceisio ceipio grym i'w dibenion eu hunan. Yn fyr, maen nhw wedi efelychu natur Iesu yn ei bywydau pob dydd, wedi dysgu oddi wrtho. A nid yw hyn yn golygu bod yn wan neu'n aneffeithiol mewn bywyd, ond gallant fod yn addfwyn a gostynedig, ond gallant a maen nhw yn hyrwyddo anghenion y gwan a gorthrymedig. Byddai'n dyfynnu dipyn o waith Charles Spurgeon, ond dyma mae o'n dweud, all of us are remarkably good-tempered. Well, we are all of us remarkably good-tempered, but we have our own way. But the true meekness, which is a work of grace, will stand the fire of persecution and will endure the test of enmity, cruelty, and wrong, even as the meekness of Christ did upon the cross of Calvary. Fe ddaw bendith o ostyngeidrwydd felly. Cyn i ni ddod at y categori eraill, gadwch i ni gannu'r emi nesaf, sef emi rhif 733. O am deimlo cariad Iesu yn yntynnu at ei waith, cariad cryf i gadw eiriau nes i'n cyrraedd pen ein taith. Cariad fwrio ofnau allan, drygau cedyrn rhagddon ffoi, fel na allio gallu'r bagri, beri i ni nôl i droi. 733.
Yr ail gategori ydy fod bendithion yn dod o sancteiddrwydd. Fydda o bendithion o sancteiddrwydd. Mae 4 bendith efo yma, dyhead am gyfiawnder, trigaredd, hirdeb calon a bod yn dangnefeddwyr. O ran cyfiawnder, mae'n rhaid i bobl sydd yn dilyn Crist dymuno cyfiawnder cymaint nes ei bod yn newynu ac yn sychedu amdano fo. Dyma be mae'r gwyn i byd yn ei ddeud. Mae cyfiawnder yn dymuno i rhywbeth fod fel y dylai fod yng ngolwg Duw. Bod rhywbeth yn foesol dda felly. I fyw bywydau glân, i geisio tegwch a chyfiawnder i bawb, beth bynnag yw eu hiaith, eu hil, eu rhyw, i'w rhywioldeb nhw. Beth bynnag ydy'r amgylchiadau pobl ydyn ni yn ceisio cyfiawnder i bawb yn ogystal. Yr wythnos yma, dwi'n siarad un chi ar Twitter, dwi wedi gofyn hynny o blaen, chi eisiau llawer o matab, ond i'r rhai sydd ar Twitter, mae yna gymaint yn rhannu straeon a newyddion ar Twitter yr wythnos yma. Oherwydd mae'r eglwys yn Lloegr wythnos yma wedi, yr esgopion felly, wedi penderfynu bod nhw'n mynd ymlaen i bendithio priodasau un rhyw. Ag mae yna gymaint o Gristnogion ar Twitter sydd dwi wedi gweld yn ystod yr wythnos yma sydd yn taflu bygythiadau, yn gas, yn deud pethau ofnadwy am y gymuned LGBTQ. Pan dyn ni'n meddwl am gwyn i byd y rhai sydd yn newynu a sychedu am gyfiawnder, na dydy clywed y straeon fel ddim yn taro deg nag di. Does na ddim lle i ymosod ar unrhyw un mewn gwasanaeth i'r arglwydd. A mae o'n yn rhysdau i gweld gymaint o Gristnogion yn ymosod ar Gristnogion eraill. Mi rydyn ni'n ceisio cyfiawnder i bawb, gan ei bod yn unigolion yn rhan o greadigaeth Duw. Nid yn unig y gymuned LGBT sydd yn ei chael yn anodd, ond mae hiliaeth yn dal i fodoli yn eglwysi ni. Mae stigma o ran iechyd meddwl ac yn y blaen. Os ydyn ni am weld cymuned tecach, cymuned lle mae yna gyfiawnder, yna mae'n rhaid i ni fod â y nodwedd pwysig yma i newynu a sychedu am gyfiawnder. Gwyn i byd yr rhai sy'n drigarog hefyd. Mae bod yn drigarog yn golygu peidio cheisio bod am y gorau drwy'r adag. I fadda os ydy rhywun wedi gwneud cam. Os y bobl yn dal dig yma. Mae fod yn onos os newch chi ddim. Mae pobl yn dal dig am wahanol bethau dydyn. Mae madda'n rhan bwysig iawn o fywyd Cristnogol. Dydy o ddim yn hawdd, a Iesu Grist ddim yn deud ei fod yn hawdd, ond mae o'n bwysig. Chi'n gwybod gan bwy mae y dyfyniad yma? It is an attribute to God himself, an earthly power, doth then show like as God's when mercy seasons justice. Gwyd dyfyniad gan bwy mae hwnna? William Shakespeare. It is an attribute to God himself, and earthly power doth then show like as God's when mercy seasons justice. Ydyn ni'n drigarog. Ydyn ni'n drigarog. Y pyr o galon hefyd. Y pyr o galon sydd yn gweld Duw. Dyn ni'n gwybod fod yr ysgrythyr
yn deud wrthyn ni fod na un ohono ni yn byr a chyflawn felly ar yn pen yn hunan. Felly sut ydyn ni i fod yn byr yn calon? Rydyn ni'n byr yn calon trwy ildio yn calona i Iesu Grist. A chael yn calona wedi gwneud yn newydd ynddo. Pan fyddwn ni wir yn ildio'n calona iddo ac yn ceisio byw yn llwyr trwyddo ef, yna byddwn yn gallu gweld Duw. Mae bod yn byr o galon yn golygu fod y penderfyniadau wna rhywun, y dymuniadau sydd ganddo fo meddyliau a bwriadau a bod yr ewyllus yn benderfynol o fod yn ffyddlon i Dduw felly. O'r pyr o galon daw dim ond pethau da. Dwi'n mynd dyfynu yr emyn boblogaidd yma yn aml iawn, ond mwyn siŵr os ydych chi'n y gêm ddoe, ond y rhain ych chi'n y gêm yn y stadiwm, roedden nhw'n canu yr emyn hon. Nid dwi'n gofyn bywyd moethus a'r y byd na'i berlau man, gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Ia, gofyn i'r arglwydd ac i Grist am yn puro ni ac yn gwneud ni lan. Ac yna y tangnefeddwyr. Be mae ddeud ydy gelwyr y tangnefeddwyr yn feibio'n Duw. Be mae hynny yn ei olygu? Ydy fod chi'n dod yn etifeddion Duw ynddo. Cofiwch yr adag pam oedd Iesu'n pregethu'r bregaeth yma, dim ond meibion, dim ond dynion felly fydda yn cael ei hystyried i dderbyn etifeddiaeth. Ond mae Iesu'n deud y bydda unrhyw un ohono ni sydd wir yn dangnefeddwyr yn dod yn etifeddion Duw. Ydyn ni'n ceisio heddwch heddiw? Hwna'n gwestiwn pwysig iawn mewn cyfnod sydd mor argyfyngus arna ni. Gyda'r rhyfel yn yr Wcrain, gyda yr ofn sydd falle fysa yna, ryfel mwy felly byd eang. Ond da, dyn ni'n dangnefeddwyr heddiw. Fe allwn ni wneud heddwch yn ymarferol drwy geisio bod yn ostyngedig, dod â datrysiad pam da ni'n gallu, annog eraill i fod yn bobl heddwch. Gallwn ni fod yn dangnefeddwyr drwy bwyntio pobl at dywysog tangnefedd ei hun, sef Iesu Grist. Mae cyfiawnder, trigaredd, purdeb a heddwch felly yn nodweddion sydd gan y Dduw, ac maen nhw'n nodweddion rhywun sy'n ceisio byw drwy deyrnas Dduw, ac yn ceisio bywyd sanctaidd yn Iesu. Ani at y categori nesaf, sef fod bendith yn dod o erledigaethau. Hwna'n swnio'n rhyfedd iawn yn dydy, fod bendith yn dod o cael eich herlid. Allwn ni ddychmygu rwan bod bobl oedd yn gwrando ar Iesu ar y pryd, ar y mynydd yma yna. A Iesu'n deud, wel, os da chi'n cael eich herlid, da chi'n cael eich bendithio. A be mae hynny'n ei olygu ydy, pan da chi'n cael eich herlid o'm hachos hi, oherwydd bod chi'n perthyn i mi, gewch chi eich herlid. Mae ffordd y byd yn deud wrtha ni yn dydy, bod pethau drwg yn digwydd i chi, a mae hynny oherwydd rhywbeth drwg ydych chi wedi wneud. Chi wedi clywed pobl yn deud, what goes around comes around. Gas gen i glwad rhywun yn deud hynny. Dyna ffordd y byd. Os da chi'n gwneud rhywbeth drwg, yna rhywbeth drwg yn digwydd i chi. Mae Iesu'n troi hynny ar ei ben. Efallai cewch eich herlid am ddilyn, am fy nilyn ni, am fod yn ufudd i fab Duw. Gallwch ddioddaf am fod yn gariadus, am fod yn sanctaidd,
am fod yn dda, yn ostyngedig ac yn gyfiawn. A mae yna Gristnogion ar draws y byd yn cael eu herlyd oherwydd bod nhw yn dda, oherwydd eu bod nhw yn sanctaidd ac yn gariadus. Pa fodd bynnag mae'r fendith a ddaw o'r erledigaethau hon yn ddeiblyg mewn gwirionadd. Yn gyntaf eich ystyrir fel un o arwyr mawr y ffydd, ond yn ail byddwch yn derbyn gwobr yn y nefoedd oherwydd eich bod wedi dioddaf dros achos Crist. Trwy ddioddaf yn awr, gych grwbio'n yn fawr nes ymlaen, a daw bandithion o hynny. Felly i gloi, mi fydda pobl yn yddiau Iesu wedi clywed Iesu'n deud wrthyn nhw am baratoi ar gyfer dyfodiad teyrnas nefoedd. Wedi clywed hynny, byddent yn siŵr o feddwl sut yma'r rhaid iddyn nhw fyw i baratoi ar gyfer y deyrnas a ddaw. A dyna pam roedd Iesu yn adrodd y gwynfyda. Mae Iesu'n traddodi'r bregaeth ar y mynydd i ddeud wrthyn nhw sut mae dilynwyr Duw yn byw. Yn awr, heddiw fel dilynwyr Duw, rhaid i ni hefyd fyw fel hyn. Rhaid i ni drio byw fel y mae'r gwynfyda ni ddeud wrthyn ni, os am geisio teyrnas nefoedd. Allwn ni ddim byw fel hyn ar ein penyn hunan, mae angen Iesu Grist arno ni. Un o'r pethau ddwedodd Iesu ydy fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Ac yn hynny, yr ydyn ni'n ymddiried ynde. Fod Iesu yn ein harwain ni, ond i ni wrando ar ei ddysgeidiaeth o. Dwi'n fel arfer yn rhoi tasg na gwaith cartra i neb. Ond, efallai, gwaith cartra. Dewiswch un o'r bendithion yma o'r wythnos yma. Be bynnag ydi o. Ac yna cario ymlaen i wneud ynde. I fyw bywyda glân ac onast. I fod yn dangnefeddwyr. Beth bynnag ydi o, rhywbeth bach. Mae rhai yn deud o bosib, allan ni ddim wneud yr holl bethau hyn. Ond am yr wythnos, i mi beth bynnag, dwi am ganolbwyntio ar o leiau un ohonyn nhw, ac yna ychwanegu eto. Gydwch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiwyn tad neu fel y sanctaidd, da ni'n diolch i ti am y cyfle i droi ato ti mewn gweddi. Yn gwasanaeth ac yn diolch i ti am y gwynfyda. Yn diolch i ti dy fod ti wedi siarad gyda ni drwy dy air y bore yma. Rwyt ti'n ddiw holl gariadlon, holl elluog. Da ni'n dod gyda'n gilydd yn enw Crist fel dy bobl, fel dy deulu, fel dy blant. Yn trio byw fel rwyt ti am i ni fyw. Rwyt ti wedi'n bendithio ni a gymaint, a da ni'n ddiolchgar i ti. Diolch i ti am dy gariad mor gyson, dy ofal mor ffyddlon, a tharweiniad mor sicr. Bendithia ni a chymaint o'n cymuned heddiw. Dyna diolch i ti am lawenydd, bywyd, am gariad, teulu a ffrindiau. A'r pleser sydd i'w gael mewn gwaith a hamlen. Do rwyt ti wedi'n bendithio ni a chymaint. Yn Duw hollog a chariadlon am y bendithion a dderbyniasom, y llawenydd a brofwn, y cariad sy'n ymgylchynu, a'r gobaith sy'n yn cynnal o ddydd i ddydd. Deiwn a'n mawl diolchgar. Bendithiais ni a chymaint.
yn ddiolchgar molwn di. Yn enw harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio ni ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwnnw rwyt yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledwyr. Fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerf, a'r gogoniant, yn oes oesau. Wrth i ni nesau at Fwrdd y Cymyn, gadwch i ni ganu am y rhif 201. Mawl i Dduw am air y bywyd, gair y nef yn iaith y llawr, gair y cerydd a'r gorchymyn, gair yr addewidion mawr, gair i'r cadarn yn ei afiaeth, gair i'r egwan dan ei bwn, cafodd cenedlaethau'r deiar, olau ffydd yng ngeiriau hwn. Am y rhif 201.
Dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystrau chi. Ydych chi'n wrando ar eiriau sefydlu'r swper. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd. Yr hyn hefyd a draddodais i chwi i'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi ddod diolch fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanodd. Yr un modd hefyd fe gymerodd o cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanodd. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Byddwch yn ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad, da ni'n diolch i ti am y bwrdd hwn a arlwyd o'n blaen. Pryd i unigryw hwn a'r cyfan yma yn ei gynrychioli. Nid bara benyddiol yn unig rwyt wedi roi i ni, rwyt wedi rhoi bara'r bywyd i ni. Maeth i'n hysbryd. Bwyd i'n cadw'n heneidia rhag newynu beth eto. Bod yn cyrff yn wag, mae'n heneidia ni yn gorlifo. Yn gyforio o orfoledd a diolchgarwch. Dwi'n wedi dysgu beth yw bod yn fodlon. Cyfrinach gwir lawennydd. Yn dan rydyn ni'n dod o amgylch y bwrdd arglwydd gyda'n gilydd. Ac yn sylwi arglwydd bod yna gadeiriau gwag eto beth o amgylch y bwrdd. Da ni'n meddwl am y rhai sydd wedi'n gadael ni arglwydd. Yn benodol arglwydd, da ni'n meddwl am Keith George. Aelod ffyddlon o'r eglwys yma, sydd bellach yn preswylio gyda thi. Ac wrth ymgynnull o amgylch y bwrdd arglwydd, rydyn ni'n cofio am Efina, Parry, Rhys a'r teulu i gyd yn ei galar. Gad iddyn nhw brofi dy heddwch a thobaith di. Deithost arglwydd, buost fyw, buost farw yn ein plith. Wedi dorri trosto ni, ond datgyfodais drachefn, gan agor y ffyrdd i fywyd newydd a thragwyddol. Derbyn ein diolch, derbyn ein mawl. A bwyda ni yn awr wrth i ni rannu a'n gilydd yn dy enw, dy glod a thogoniant. Amen. Bwrdd yr arglwydd sydd gyda ni yma, a mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist, ymuno hefo ni o amgylch i bwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich gyd aelodau. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef a gymerodd bara. Fe a'i dorodd, gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara, cof amdano.
Yn yr un modd hefyd fe afelodd o mewn cwpan o win cyffredin. Yn dweud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. O Dduw ein tad yn efo o sanctaidd, da ni diolch i ti. Fod ti wedi'n porthi am bwydo fel aelodau o gorff ysbrydol Crist. Yn cadarnhau ni'n sicrwydd diwirionedd yr efengyl. Anfon ni allan felly fyw yn ôl dewellus. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn hardwyn Iesu. Amen. O gadwch i ni droi at yn hynny'n olaf, sef emyr rhif 651, 651, ac fe ganwn ni ar yn heistedd. Fe garodd Iesu'r eiddo hyd eitha'r olaf awr, rhoesfarau fywyd erddo, a gwin ei galon fawr. A minnau gofiaf heddiw yr ein achosi drud, a'r cariad nad yw'n edliw, ei fai i eog fyd. Ac yn y blaen, 651. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda gyda chwi. Amen.